Kumantente Libertação Nacional atusida walu nulu resing walu, husi munisipi Boukau hetang rekonhecimento husi Estado Timor-Leste, ho medalha Ordem Nicolau Lobato. Veterano atusida walu nulu resing walu si munisipi Boukau simu kondekorasan ho medalha Ordem Nicolau Lobato, grau 2 no grau 3 ne, iha ambitu komorasan lorong proklamasan independensia badala hat nulu resing walu. Ia discurso ministro defesa Donaciano do Rosário Gomes Pedro Clamar foi, lori governo ne naran, felicita veterano no veterana ne behe tangona reconhecimento si estado, tamba haloona sacrifício ho di luta atu liberta rai no povo Timor-Leste. Lori primeiro ministro, nono governo constitucional, comandante Xanana Guzmão, ne naran, o governo toma que ne naran, a cara que tu felicita, a cara que nós atu agradece, ba senhora, senhores e rahoto, ne be maka ohi, itabot sirahetan, reconhecimento usi estado, ba buat hotu ne be maka itabot sirahalo, para bele, liberta itania rai, libertarmos a nossa pátria. Mai be, ita liberta ona itania rai, ita hotu, iha medalha, ita hotu usufrui resultado ita nia luta nia, mai be ita nia luta sei continua, ita sei continua na fatin adubele, preserva, adubele conserva, independência na bemaka ita conquista. Presidente Conselho Veteranos Município Boukau, Fernando Guzmão Berdu Hateten, veterano Sirne, merece atusimo com decoração o estado, tamba luta e tempo naru, onde defende Raidane. O insimo ve medaila ne, ne sirania deretu sira simuduni. Simu medaila idane, ne laos, ne gosi pilaliman ninia be sira atusimu, ne. Sira uluk terus opunu idane, susara opunu idane, ne maka agora estado, governo, tem que reconhece sira, ne maka po medaila ba sira, sira oin lorong idane, sira atusim. Tuir Constituição RTL, artigo san resingida, reconhece no valoriza resistência povo maubere, no lihusi lei número tolu bara rimruanen, e lorong san resingrua fulan abril, kono ba estatuto combatentes libertação nacional. Marito da Costa, ZMN.